Laib koj, tus nais qub kiag no. Sawv daws. Thaj mob kooj, hau hia hau hia, peb pos hia kom au thu khoom, hau hia liam loj, xav la mas kom au thu khoom, xav la mas kom au thu khoom. No tiag. Tom xib tsis pub koj nce hoob los koj keej kawg. Hais tsis hais li no mas, neb niam tuaj pais hauj lwm los. Nplog ces ev nas, Hmoob ev haij, ev haij xuas twm thauj, ev nas xuas mos npua thauj no. Koj mus tsi los? Pais hau hia los. Hau hia los? Es koj kawm ntawv hoob dab tsi a? Pos neej. Pos neej. Nej tuaj mus dab tsi a? Peb tuaj mus nce ua si xwb. Lub no lub tsis kawm ntag. Lub no lub hau hia pab thoom os. Hau hia pab thoom ntag. Tib leeg xwb. Lub hau hia no ces lawv pais tag tiam sis mas kuv tuaj lig lig ces xwb muab kuv tso los lig lig ces kuv tseem cheb tsev tag kuv mam los. Yog koj keej mus koj kuj nyeem cov ntawv no peb mloog. Ua cov no xwb. Cov no yooj yim tshaj plaws lawm. Mas niam koj mloog, kab saum toj tias khuam xev khuam no. Xev khuam no, hauv qab no ces nws tias xu xaj, xu xaj, thi la laj, tus nwj nwj thwj, vib laj, kab tib li no. Kab tib li no. Kuv ces nyob peb hau hia no ces kuv yog tus ib no. Kuv tsis paub thiab ne. Vib laj kab tib li no los? Koj npe hu cas? Kuv Pom Zoo Khem no. Koj Pom Zoo Khem ntag. Koj kawm tau tsawg xyoo kawm ntawv? Kuv kawm tau 5 xyoos tiam sis no kuv kawm 5 xyoos no yog hoob qub ho. Kawm keej, kawm zoo. Kawm keej ho. 5 xyoos ces cov a cas hais rau kuv tias 5 xyoos ces koj kawm keej rau ces peb muab koj nyob hoob qub mus hoob tshiab ces rau qhov tias mus hoob tshiab ces ib tsam tsis muaj tus keej li koj. 5 xyoos kuv nyob hoob qub no. 5 xyoos koj nyob hoob qub ces koj qhia lawv thiab koj kawm thiab no. Kuv ces tej thaum ces kuv qhia lawv. Lus Nplog hais tias nav hias nrim no yom. Nej koj kawm kawm lawv txoj nkauj hu cas koj tseem hu txoj nkauj peb mloog. Laib koj, kuv tus nais qub kiag no. Sawv daws. Thaj mob kooj, hau hia hau hia, peb pos hia kom au thu khoom, hau hau hia liam loj, xav la mas kom au thu khoom, xav la mas kom au thu khoom no tiag. Li no. Tom xib tsis pub koj nce hoob los koj keej kawg. Hais tsis hais li no mas, neb niam tuaj pais hauj lwm los? Peb tuaj mus ncig ua si tham hluas nkauj xwb. Tuaj ncig ua si los? Nej twb kawm ntawv tas los? Kuv cas tau kawm, kuv ces loj no tau kawm ntawv dua li. Ob niag tus no. Kawm siab, wb kawm cauv. Nej kawm cauv los? Ob ntag ces kawm cov mus hauv mas. Ces twb tsis cuag kuv thiab yom. Pov neeg, koj mus pov neeg koj keej tshaj. Ua thaum kuv tiag. Yog tus koj kaij lawv sau cas na? Tus koj kaij ces lawv sau, tus koj kaij ces lawv sau kawg no, koj kaij ces lawv, koj kaij no xwb mog. Tus qaib lub taub hau khoom no ces lub cev no ces yog tus koj kaij os. Qhov qhaij no ces, qhov qhaij no ces yog lub qe no ces lub kheej no. Ces lub kheej kiag no ces yog lub qe os. Ces lawv hais tias tus no tus qhov qhuem no na. Ces tus qhov qhuem no mas muaj ob tug. Ib tug mas yog tus qhuai yog tus twm, ib tug mas tus hauv no. Yog tus kwv no. Qhov qhuai thiab qhov qhuai no. Ob tug mas, ob tug ces Nplog hais tus twm ho, ces yus Nplog hais tus twm ces tej thaum koj hnov tsis meej ces Nplog tus qhov qhuem no na, yog tus no, tus kwv no. Ntawd tiag. Peb mus tus tham ntev. Peb tham ntev dua. Peb tsev ua. Mam sib ntsib dua lawm. Neb mus kuv ntsib tus no tso. Koj coj kuv mus kawm ntawv thiab. Ua koj kawm ces wb pais tsev ces pais yuav ib pob ntawv koj ces wb tuaj hu hias mog. Kuv mam yuav cov khaub ncaws nws cov yog. Yog kawg, neb puas kawm, kawm ces peb mus. Tus kawm. Kawm mos neej a. Pom neej tsis mus li kawm qhov qub. Txooj Nkauj los hu Txooj Nkauj, mus ntawd Txooj Nkauj hu cas? Txooj tau hais hais no. Tsis yog, nws muab nws ib txoj, txoj ntawd mas nws ua no, tes thov mob koob no na ces nws, xa lawm daim teb daim mas ua liaj ua teb puag pem toj roob kwj ha, Nplog ces ev nas Hmoob ev haij, ev haij xuas tim thauj, ev nas xuas mom npua thauj no. Hais no, hais no, hais no, kawm ntawv. Ces peb mus tham hluas nkauj kuv nrog mus tsev, peb mus tsev, ces kuv mus kawm ntawv thiab. Mus, mus.